Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Базонгӕ ут Паддзахад Аланийы ӕрцӕугӕ цаутимӕ студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Нӕ бӕстӕйы историйы абоны бон нымад цӕуы куыд иууыл трагикондӕр бонтӕй сӕ иу, афтӕ. Дыууынӕм азты Гуырдзыстон расидт геноцид ирон адӕмы ныхмӕ. Мингай адӕмы ӕгъатырӕй мард ӕмӕ сырд ӕрцыдысты сӕ райгуырӕн зӕххӕй, сыгъд ӕмӕ пырх ӕрцыдысты сӕдӕгай хъӕутӕ, куынӕг цыдысты бӕстӕйы культурон-историон бынтӕ. Афтӕ райдыдта ирон адӕмы историйы дыууынӕм ӕнус. Гуырдзыстоны хицауады архайды сӕйраг нысӕнттӕй сӕ иу уыд ирон адӕмы скуынӕг кӕнын, фӕлӕ йын нӕ бантыст, ӕмӕ ныр сыгъдӕг арвы бын цӕргӕ фӕлтӕртӕ хъуамӕ зоной ӕмӕ аргъ кӕной ирон тугӕйлхӕд сӕрибардзинадӕн. Это, конечно, трагедия привела к демографической катастрофе. Вот для того, чтобы проследить численность, да, населения до геноцида и после геноцида, то эти цифры нам говорят о том, что население южной части Осетии потеряло почти что 26 тысяч с лишним человек. Да, если сказать, к примеру, то до геноцида в 1917 году, когда прошла последняя перепись в Российской империи, численность осетин Юга Осетии насчитывалась где-то 79 тысяч человек. Вот. Тогда как в 1923 году уже в Юго-Осетинской автономной области прошла первая всесоюзная перепись, вот численность оказалась на 67% меньше, чем она была до геноцида. И вот эта цифра говорит нам о том, что это и те, которые погибли, и те, которые остались на постоянное место жительства в северной части Осетии. Это колоссальная цифра, которую мы не могли восстановить долгие-долгие годы. И сейчас вопрос геноцида, он по-прежнему стоит на поверхности, потому что мы и до этого требовали и настаивали на том, чтобы вопрос геноцида осетин 20 года был услышан, он доказан. Есть огромное количество архивных документов и материалы говорят о том, что именно по национальному признаку шло уничтожение осетин южной части Осетии. Ирон адӕмы геноциды амӕттӕгты рухс нӕмттӕ иу уысм ӕдзӕмӕй алӕугӕйӕ ссарыны акци абон уагъд ӕрцыд нӕ республикӕйы боны дуады сахатыл. Рӕстӕгмӕ йе змӕлдӕй ӕрлӕууыдысты фистӕгӕй цӕуджытӕ ӕмӕ автотранспорт. Геноциды амӕттӕгты рухс нӕмттӕ арыны нысанӕн бынмӕ ӕруагътой паддзахадон тырысатӕ. Уый фӕстӕ аргъуанты айхъуыст дзӕнгӕрӕджы фыдохы зӕлланг ӕмӕ уагъд ӕрцыдысты мысӕн бакуывдтытӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Хорз адӕймаг, ӕмгар ӕмӕ ӕнувыд патриот, ахӕмӕй баззайдзӕнис Табуты Андрей чи йӕ зыдта, уыдон зӕрдӕты. Уый хъӕбатырӕй фӕмард сӕрмагонд хӕстон операцийы ӕмӕ йӕ абон Иры дзыллӕ афӕндараст кодта йе нусон бынатмӕ. Президенты барамындмӕ гӕсгӕ Андрей йӕ амӕлӕты фӕстӕ хорзӕхджын ӕрцыд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майданӕй. Абон Хуссар Ирыстоны фӕстаг хӕрзбон дзырдтой не мбӕстаг Табуты Андрейӕн. Уый фӕмард сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы. Зианмӕ ӕрбацыдысты президент Гаглойты Алан, хицауады ӕмӕ парламенты уӕнгтӕ Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы минӕварады кусджытӕ, ӕмхӕстонтӕ, хӕлӕрттӕ ӕмӕ хиуӕттӕ. Андрей Хетӕджы фырт райгуырд Мифары 170 азы ӕртынӕм майы Хуссар Ирыстоны. Каст фӕцис Цхинвалы ӕхсӕзӕм астӕуккаг скъола ӕмӕ уӕлдӕр ахуырад дӕр райста горӕт Цхинвалы. Зианмӕ ӕрцӕуӕг адӕм куыд банысан кодтой, афтӕмӕй зыны ссарӕн сты ахӕм ныхӕстӕ, кӕд сты равдисӕм нӕ арф хъынцъым. Андрей уыд ӕнувыд хӕлар ӕмӕ уарзӕгой адӕймаг. Йе фсымӕртӕ кӕмыдысты, ӕрдӕм йӕхи аппӕрста ӕмӕ сӕ фарсмӕ балӕууыдаид. Ӕмӕ абон мӕнӕ йӕ хъысмӕт у афтӕ, куыд ӕй уынут, уе гас дӕр ӕй зонут, ме зонӕм, ме уынӕм, ӕмӕ Хуыцау раарфӕ кӕнӕд, абонӕй фӕстӕмӕ Ирыстоны зӕххыл хуссар хай у, цӕгат хай у, Фӕстаг сыфӕуа Андрей ацыд йе нусон бӕстӕм, Хӕмсар фӕуӕд уегасы дӕр. Табуты Андрей иузӕрдионӕй баззад йӕ бӕстӕ ӕмӕ йӕ сӕрибардзинадыл, йӕ фӕстаг сулӕфтонг. Мах дзы сӕрыстыр стӕм ӕмӕ йӕ мысдзыстӕм ӕнусмӕ, дзырдтой фыдохы митинджы. Табуты Андрейӕ бӕрӕг нӕ уыд 2005 азы октябры мӕйӕ фӕстӕмӕ. Фӕдагуырд куыд сбӕрӕг кодта, уымӕ гӕсгӕ хъӕбатырӕй фӕмард Донецкы Адӕмон Республикӕйы горӕт Дмитровкӕйы сӕрыл тохты йӕ хӕстон хӕс ӕххӕст кӕнгӕ. Йӕ мӕрдон буар ын хӕсты быдырӕй рахӕссын уыд зын ӕмӕ ӕрмӕстдӕр ныр бантыст йӕ райгуырӕн уӕзӕгыл ӕй сӕмбӕлын кӕнын ӕмӕ йӕ кадимӕ афӕндараст кӕнын йе нусон бынатмӕ. Табуты Андрейыл цыди 40 азы. Йӕ амӕлӕты фӕстӕ президенты указмӕ гӕсгӕ хорзӕхджын ӕрцыд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майданӕй. Стыр фӕд ныууагъта чиныгкӕсджыты зӕрдӕты. Йӕ поэзийы сӕйрагдӕр темӕтӕ сты патриотизм ӕмӕ уарзондзинад райгуырӕн бӕстӕм. Нӕ горӕты библиотекӕйы банысан кодтой зынгӕ поэт Асаты Реуазы 105 азы юбилей. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ йын ӕрдзырдтой йӕ цард ӕмӕ сфӕлдыстадон архайдыл. Йемӕ ӕввахсмӕ зонгӕ чи уыд, уыдон дзырдтой сӕ мысинӕгтӕ кадджын гоймаджы тыххӕй. Мысӕн мадзалмӕ фӕхуыдтой нӕ исӕн къорды дӕр. Поэт-публицист ӕмӕ тӕлмацгӕнӕг Хуссар Ирыстоны культурӕйы сгуыхт кусӕг Асаты Реуазыл сыхӕст уыдаид 105 азы. Уый цытӕн Цхинвалы горӕты библиотекӕйы уагъд ӕрцыд мысӕн изӕр. Асаты Реуаз райгуырд 1901 азы Гуырдзыстоны Куцагътайы хъӕуы. 1930 азы йӕ ныййарджытимӕ ралыгъдысты Хуссар Ирыстонмӕ ӕмӕ бацыд Сталиниры авдазон скъоламӕ. Каст ӕй фӕцис 1938 азы. Библиотекӕйы директор Ирина Прокопенко банысан кодта, Асаты Реуаз йе сфӕлдыстады руаджы стыр фӕд кӕй ныууагъта чиныгуарзджыты зӕрдӕты. Он был очень удивительным переводчиком, человеком, который строил мосты между культурами. Он перевел многие произведения. И надо сказать об этом, что, переводя на астинский язык, он старался сохранить при этом красоту и силу оригинала. Творчество Реваза Николаевича Асаева ценится еще потому, что он писал на астинском языке. И он показал, что национальная литература может быть и глубоко личной, и может быть значимой. Мадзал бацӕттӕ кодта горӕты библиотекӕйы хистӕр библиотекарь Коцты Люда. Уый лӕмбынӕг ӕрдзырдта Асаты Реуазы цард ӕмӕ сфӕлдыстадыл. Банысан кодта, фыссӕг кӕй рацыд зын ӕмӕ уӕззау фӕндӕгтыл, хайадиста Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕст. Реуаз бархийӕ фӕраст хӕсты быдырмӕ. Йӕ тохы фӕндаг райдыдта Цӕгат Кавказы фронтӕй. Хайад иста Новороссийскы сӕры тохты. Хӕсты уӕззау бонты бацыд Коммунистон партийы рӕнхъытӕм дӕр. Асаты Реуаз йӕ фыццаг ӕмдзӕвгӕтӕ мыхуыр кӕнын райдыдта 1930 азы. Йӕ поэзийы сӕйрагдӕр темӕтӕ сты патриотизм, уарзондзинад райгуырӕн бӕстӕмӕ, йе сфӕлдыстады стыр бынат ахсынц хӕсты темӕйыл фыст ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр. Мӕ райгуырӕн бӕстӕ, дӕ цӕра, дӕ уарзтӕй, мӕ цард дӕр, мӕ бон дӕр, мӕ цин дӕр, мӕ маст дӕр. Мӕ райгуырӕн бӕстӕ, мӕ зӕрдӕйы вӕрдтӕ. Асаты Реуаз ныууагъта хъӕздыг сфӕлдыстадон бынтӕ, ис ын 40-ӕй фылдӕр ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмбырдгонды балладӕтӕ, легендӕтӕ ӕмӕ поэмӕтӕ. Фыссӕг уарзта сабиты дӕр, ууыл дзурӕг сты, сабитӕн цы бирӕнымӕц ӕмдзӕвгӕтӕ ныффыста, уыдон. Райсомӕн авдӕнмӕ хурӕтӕ хъазы, цӕстытӕ разилы, къухтӕ ӕлвасы, сыстыныл архайы, рудзынгмӕ скӕсы, рудзынджы авгӕй йӕм Дибӕ фӕлгӕсы. Райсом раджы стын, скъоламӕ тынджын, чингуытӕ хызын, еджогау хӕссын. Мадзалы хайад райстой библиотекӕйы кусджытӕ, чиныгкӕсджытӕ ӕмӕ чызджытӕ. Уыдон сӕ фыды тыххӕй рымысыдысты сӕ иууыл хъармдӕр мысинӕгтӕ ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой мадзалы хайадисджытӕн. Мӕ мад кӕддӕр-иу хатт уыди ӕмбырды скъолайы, ӕмӕ-иу дӕр ссыдис мӕ фыд. Скъоламӕ сӕттӕ кодта мӕ фыд чингуытӕ, стӕриддӕр хъуыди, иу дӕр цорста мӕ фыд. Сӕрды хъуамӕ махыртӕмӕ дӕр уыдаиккам искуы улӕфынмӕ, кӕнӕ дин акодта, йӕ Тбилисмӕ сӕрибарӕй сыдыстӕм циркмӕ дӕр, зоопарктӕм, алыран дӕр, Мӕскуымӕ дӕр, Ленинградмӕ йӕ мӕ хо дӕр уым ахуыр кодта, ме фсымӕр дӕр. Кӕнгӕ дунын фенын кодта Уырысы. Мадзал уыд ахӕмтӕ дӕр, кӕцытӕ Асаты Реуазимӕ зонгӕ уыдысты лӕгӕй-лӕгмӕ ӕмӕ курдиатджын фыссӕджы тыххӕй дзырдтой сӕ мысинӕгтӕ. Мысӕн изӕры фӕлгӕтты ацы цымыдисон гоймаджы тыххӕй базонӕн уыд бирӕ ног ӕмӕ цымыдисон цаутӕ. Мадзал ирд тӕлмӕнтӕ ныууагъта ӕрӕмбырдуӕвджытыл. Социты Фатимӕ, Остъаты Зауыр, Тадтаты Заринӕ, информаци рауагъд абон. Дыууын скъоладзауӕй фылдӕр хайад райстой аив кӕсынӕй конкурсы Лирӕйы зӕлтӕ. Йӕ ауадзӕны хорз хъӕппӕрис раразмӕ кодта журнал «Фидиуӕджы» къухдариуӕгад. Рӕзгӕ фӕлтӕр равдыста хорз арӕхстдзинад ӕмӕ сӕ архайдӕн жюри уӕнгты рдыгӕй ӕрцыд ӕмбӕлон аргъ. Фӕсивӕдӕн мах дӕр зӕгъӕм фылдӕр аивадон ӕнтыстытӕ нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕимӕ. Информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты пресс-центры ацыд аив кӕсыны конкурс «Лирайы зӕлтӕ-йы уӕлахиздзауты хорзӕхджын кӕныны церемони. Конкурс хуымгӕнӕны мӕйы рацыд литературон журнал «Фидиуӕджы» разамынад. Хайад дзы истой скъоладзаутӕ республикӕйы ӕппӕт районтӕй дӕр. Организаторты фарс балӕууыд паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан дӕр ӕмӕ сын рахицӕн кодта ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Афтӕ ма «Фидиуӕджы» хъӕппӕрисы фарс балӕууыдысты информаци ӕмӕ мыхуыры комитеты разамынад дӕр. Конкурс Лирӕйы зӕлтӕ уагъдӕуыд ирон литературӕ популяризаци кӕнын, йӕ бахъахъхъӕнын, культурон традицитӕ размӕцыд ӕмӕ курдиатджын фӕсивӕд раргом кӕныны нысанӕн. Конкурсы сӕйраг хӕстӕ уыдысты фӕсивӕды хъусдард аздахын фидиуӕгы фӕрстыл мыхуырсӕг литературон бынтӕм, цӕмӕй ирон фысджыты уацмыстӕ кӕсынмӕ сӕ цымыдис райтынг уа. Цӕмӕй хайадисджыты хъусдард здӕхт ӕрцӕуа ивгъуыд дуджы ӕмӕ абоны фысджыты уацмыстӕ кӕсынмӕ. Уалыты Аслан, кӕд ӕмӕ нырма йӕхӕдӕг дӕр скъоладзау у, уӕддӕр йӕ мадӕлон ӕвзагыл у ӕнувыд. Уымӕ гӕсгӕ курдиатджын лӕппу йӕ ныфс бахаста конкурсӕн разамынад кӕнын ӕмӕ тӕрхонгӕнджыты сӕргъ слӕууынмӕ. Жюрийы скондмӕ ма бацыдысты фысджытӕ, культурӕйы къабазы архайджытӕ ӕмӕ ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕ. Жюрийы уӕнгтӕ конкурсы куыстӕн аргъ кодтой, хайад исджытӕ цы видеоӕрмӕджытӕ ӕрбавдыстой, уымӕ гӕсгӕ. Организатортӕ банысан кодтой, райгондӕй кӕй баззадысты хайад исджытӕй ӕмӕ сын зын кӕй уыд се хсӕн хуыздӕрты равзарын. Алкӕцы куыстуаты, уагдоны, сфӕлдыстадон къӕбицы кӕстӕртӕм хъусдард аздахӕм, раттӕм сын фӕндаг, раттӕм сын фадат, разӕнгард сӕ кӕнӕм, цӕмӕйдӕриддӕр фидӕны хистӕртӕ куы бафӕллайой ӕмӕ сӕ фӕлтӕрддзинады гӕр куы схиза ӕмӕ куы сбирӕ уа, уӕд ӕй хъуамӕ адӕттой кӕстӕртӕм ӕмӕ сын уыдон райгӕйӕ бузныджы ӕнкъарӕнтимӕ сӕ бынӕттӕ аккагӕй бацахсой. Аив кӕсынӕй конкурс Лирайы зӕлтӕ-йы ӕдӕппӕтӕй хайад райста дыууынӕй фылдӕр скъоладзауы. Хайадисджытӕ дих ӕрцыдысты хистӕр ӕмӕ кӕстӕр къордыл. Конкурсы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ хистӕр къорды ӕртыккаг къӕпхӕны дипломы лауреат ссис Тедеты Олеся, дыккаг къӕпхӕны дипломы хицау баци Гатыгкоты Олеся ӕмӕ фыццаг къӕпхӕны дипломӕй та хорзӕхджын ӕрцыд Гӕбӕраты Хох. Уӕлахиздзаутӕ бакастысты сӕ ӕрбавдисгӕ ӕмдзӕвгӕтӕ. Уомӕй не змӕлын собӕстӕ, уой фӕххони ӕ цӕргӕстӕ Иры инӕлар саухӕстмӕ. Розмӕ, розмӕ мӕ хингӕрдтӕ хусынц е фсӕдтӕ плионӕй. Информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты сӕргълӕууӕг Хъотайты Мария банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм аивадон конкурстӕ размӕ кӕнынц рӕзгӕ фӕлтӕры хъомылад. Ныхасы конкурстӕ куыд дзырд, куыд кафт, куыд ӕрфӕныфӕд, куыд мӕнӕ абоны конкурс фидиуӕгы журналӕн тыхджынӕй-тыхджындӕр агурынц нӕ рӕзгӕ фӕлтӕры зӕрдӕты фидар бынат нӕ национ культурӕ, не взагӕн ӕмӕ нӕ ирон традицитӕ ӕмӕ не гъдауӕн. Уый у махӕн нӕ сомбон. Уымӕ ӕмӕ гыццыл нацисттӕм алкӕцы сывӕллон дӕр, алкӕцы бинонтӕ дӕр ӕмӕ алкӕцы хистӕр дӕр йӕ рӕстӕг дӕр ӕмӕ йӕ уарзондзинад дӕр кӕронмӕ дӕтта. Аив кӕсынӕй конкурсы Лирайы зӕлтӕй кӕстӕр къорды ӕртыккаг къӕпхӕны дипломӕй хорзӕхджын ӕрцыд Гӕбӕраты Амина. Дипломантӕн хорзӕх радта Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы фысджыты цӕдисы уӕнг Плиты Серго. Уый банысан кодта фидиуӕджы рагон истори ӕмӕ бузныг загъта коллективӕн ахӕм хъомысджын архайды тыххӕй. Хъомысджын куыст кӕй кӕнынц фӕсивӕды национ традицитыл фӕхӕст кӕнынмӕ, уый у историон факт. Мах Ирыстон хуыйнӕм ӕрмӕстдӕр ирон нацийы удварны миниуджытӕ цы ударӕсты ызмӕлынц, уыдон. Кӕдӕфӕнды ма фӕцӕуат, цыфӕнды ахуырдзинад ма райсат, цыфӕнды бынӕтты ма фӕкусат, уӕддӕр уӕ удварны удысконды миниуджытӕ хъуамӕ бындуриуӕг кӕной ирон характерыл. Ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Конкурсы кӕстӕр къорды дыккаг къӕпхӕны дипломӕй хорзӕхджын ӕрцыд Ӕлборты Мария ӕмӕ фыццаг къӕпхӕны дипломы хицау та баци Джиоты Алана. Уый бакаст Джусойты Нафийы фыст ӕмдзӕвгӕ. Мӕ зӕрдӕйы нӕ Ир хъӕугай ӕрцард. Нӕ карз фыдӕлтӕ незаманӕй ардӕм, Ӕмӕ хӕрын сӕ нӕргӕ номӕй ард. Сӕ хъизӕмарӕй дзурынхъом дӕр нал дӕн. Джиоты Аланӕй ма сӕрмагонд грамота ӕмӕ чиныг уарзӕджы нысанӕй схорзӕхджын кодта фидиуӕджы сӕйраг редактор Годжыцаты Нелли. Афтӕ ма кады гӕххӕттытӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты конкурсы хайадисджытӕ се ппӕт дӕр. Конкурсы уӕлахиздзаутӕн ӕмӕ хайадисджытӕн ма балӕвар кодтой ирон зынгонд фысджыты чингуытӕ ӕмӕ журнал Фидиуӕджы номыртӕ. Хорзӕхтӕ сын радтой Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театры курдиатджын актер Къозонты Давид ӕмӕ Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы фысджыты цӕдисы уӕнг, журнал Фидиуӕджы бӕрнон нымӕрдар Остъаты Алан. Уый ма загъта бузныджы ныхӕстӕ Хъотайты Мария ӕмӕ Харебаты Майяйӕн, сӕ фарсмӕ кӕй балӕууыдысты, уый тыххӕй. Афтӕ ма конкурсантты ахуыргӕнджытӕн ӕмӕ хъомылгӕнджытӕн. Кады гӕххӕттытӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнджытӕ Джиоты Линда, Ӕлборты Оксана, Гӕбӕраты Зӕринӕ, Цоциты Галинӕ, Чугуты Иринӕ, Дзуццаты Анжела ӕмӕ Тъехты Зӕринӕ. Фидиуӕджы ӕркасты сывӕллӕттӕ хайад исой, уый йӕхӕдӕг у стыр бӕрӕгбон. Стыр. Ӕмӕ нын мӕнӕ ацы гӕххӕтты 100 дихы куы ныккӕнат ӕмӕ нын иуӕй афтӕ нӕ риуыл куы басадзат, уӕд уый махӕн дӕр у стыр кад ӕмӕ стыр арфӕ кӕнын нӕ республикӕйӕн, ахӕм бӕрӕгбон дзы кӕй уыд, уый тыххӕй. Ӕмӕ сидын нӕ ахуыргӕнджытӕм, нӕ республикӕйы ахуыргӕнджытӕм афтӕ бакӕнӕм, ӕмӕ ӕрвылазон суа, ӕмӕ хайадисджытӕ та мингӕйттӕ ӕмӕ Хуыцау зӕгъӕд, сӕдӕгӕйттӕ ӕмӕ мингӕйттӕ куыд уой. Бузныджы гӕххӕттытӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты жюрийы уӕнгтӕ ӕмӕ ма организатортӕн техникон ӕххуыс чи бакодта, уыдон дӕр. Афтӕ ма сӕрмагонд хорзӕх спонсорон ӕххуысы тыххӕй лӕвӕрд ӕрцыд парламенты депутат Плиты Константинӕн. Цытджын мадзалы кӕронбӕттӕны журнал «Фидиуӕджы» сӕйраг редактор фехъусын кодта, кӕй ма цӕттӕ кӕнынц публицистикӕ ӕмӕ драматургийы фӕдыл аивадон конкурс, кӕцы уагъд ӕрцӕудзӕн зындгонд поэт Икъаты Владимиры юбилеймӕ. Тыбылты Эльвира Куыдзеты Азӕмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Культурӕйы министрады проект «Аивад дзыллӕмӕ» фӕлгӕтты Цхинвалы районы адӕмон театры артисттӕ Знауыры районы культурӕйы хӕдзары сценӕйыл равдыстой Айларты Асӕхы фыст пьесӕмӕ гӕсгӕ спектакль «Хӕйрӕджджынтӕ». Ӕвӕрӕг режиссер у дзӕнӕттаг Уанеты Ӕхсар. Сӕйраг архайджытӕ сты Остъаты Алан, Джыккайты Эльбрус, Сиукъаты Оксана, ӕвзонг артисттӕ Зассеты Сослан ӕмӕ Дудайты Роксана. Тынг ӕхсызгон нын уыди, тынг хорз равдыстой сӕхи, тынг рӕсугъд театр уыдис, алхатт дӕр нӕм афтӕ рӕсугъд хӕссат усамондат иуылдӕр. Нӕ хъӕн адӕм иуылдӕр ӕмдзӕгъд кодтой, афтӕ сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди ацы адӕмон театр. Ма кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дон фыццӕгӕм июны нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууӕ ӕхсӕвы 15 градусы. Ивгӕ уыдзӕн Дзауы районы дӕр чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууӕ ӕхсӕвы 16 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 17 ӕхсӕвы 13 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 24 ӕхсӕвы 19 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 22 ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзат хорз хабӕртты фӕдмал нӕ радон фембӕлдмӕ.